Ato e karaha typique kandra zegny aloha aloha tsy indesiko amina kandra fazaragna aloha karaha ty zegny fazaragna mila tsabonao izy koa anao zegny tegna to vrai entrepreneur karaha ty tsy tiako milomoay tsisy namagna hely zegny niany fa ary zay zegny mila hainao amizay zegny amin'ny entreprenariat tsy voatery misy namagna zegny anao agnatina anao mibuild your empire agnatina anao mamorogno business personnel-nao zegny tsy voatery misy namagna zegny anao tsy voatery misy namagna za ty niany kamo be zay za kamo be zay za andeha boaka tragno andeha ilomoay fa mitovy motivation amezako za fo zegny motivation ndeha amezako anao mitovy motivation ndeha amezako za zegny motivation amezako anao karaha ty boka za zegny za mifa mandraina igny kamo anao ity temps igny donc zegny anao mila mihetsiketsika zegny anao tsy fa ino mahatonga anao andeha hihetsiketsika tsy fa anao managna business personnel-nao oh donc zegny izy koa anao ty tanka le avy amin'ny région izy ka lomoay vitanao jusqu'à amin'ny